Cuci tangan dulu pakai sabun, lalu Telapak tangan, punggung tangan, sela-sela jari mengunci. Putar ibu jari, ujung tangan, bilas air mengalir, pergelangan tangan, selasa. Tutorial pakai handscoon steril deh mahasiswa kumpul. Kalau ada yang bilang pakai handscoon steril itu susah, no. Karena di sini kakak Asu bakal kasih tahu kalian gimana sih gampangnya pakai handscoon steril. Oke, setelah kita buka handscoonnya ada tulisan R sama L. R itu right untuk tangan kanan dan left untuk tangan kiri. Setelah cuci tangan, kita masukin tangan kanan ke dalam handscoonnya. Yang tangan kiri yang belum pakai handscoon menarik bagian dalam dari handscoonnya sampai kepake dengan sempurna. Nah, kalau udah begini, kita boleh menyentuh bagian luar dari handscoon ya pakai tangan kanan, dan kita bantu masuk tangan yang sebelah kiri. Kita rapi-rapiin dan udah gampang banget cuy. Nah, jadi prinsip daripada handscoon steril ini, bagian luarnya ini bisa kita sebut dengan area steril dan bagian dalam handscoon ini non steril. Jadi bagian luarnya itu kita bisa menyentuh apapun benda atau barang yang menurut kita itu steril gitu ya guys. Nah, gimana? Gampang banget kan? And see you, bye-bye. Jangan lupa follow. Hai, hello teman-teman semua. Kita belajar sama-sama yuk etika batu bersin yang benar. Yang sebelumnya salah ya. Yang pertama, gunakan masker. Pastikan hidung, mulut, dagu tertutup sepenuhnya ya. Yang kedua, jika tidak ada tisu, tutup mulut dengan hidung dengan lengan atas bagian dalam seperti ini ya. Yang ketiga, tutup mulut dan hidung seperti ini dan buang tisu ke tempat sampah. Oke, semoga bermanfaat ya. See you, sampai ketemu lagi.